Nung bai malaima jorao khabo khakchangkha tongbo tongthoka phia kopala suijayani bagi di ongkha kormo korini bagi di ongkha nung bai ma kaglai sikha poila khen nung ano monai rikha pai thake nung ano kabri kalangkha nung se ano hamjama siriu age ang tekto manma khayong maro bahai ang saise mania nini hamjang mani bisingtoi nung se ano phrangi kalango nung kari phano ang kathang tongo hai phano nono ang tawo muito mano tawo nono khatang jabi tongo lomung de tong kho ani bag turuk turuk khebeba thangkhna mukumu hujagai nini ani kothoma ba ashde kha